Rimchaksoa ripengrang, da·alni video na·simna ga·sugipa music video-ko reaction ka·na ra·bataijok, ian Rikram Marak aro Charan Mominni gitko. Ian jikmanjaba simanjanggipa gitko na·simna ra·bae on·taijok. Na·simang uamangba ia video-ko visit ka·ogija, na·simang visit ka·na gita man·gen, uamangni YouTube link-ko anga description box-o on·ataha, na·simang re·angbo aro dakchakatbomo. Mikkangchi namgipa namnama video upload ka·anio skang skang na·simang nisoa, na·simang channel-ko subscribe ka·ogija, na·simang subscribe ka·na gualnabe. Dakemung da·alde anga background bilongen, da·alde background music, background video bilongen ga·sua, ian silbata nambata, manigimin ia video ia baganosan na·simangna ra·bajok. Dakemung an·ching gitrang ga·suma ga·sujama aro video-ni quality mairokom an·ching nianggen. Dakemung na·simang da·osa ia video skangba changni nengechim na·simang channel-ko subscribe ka·ogija, na·simang channel subscribe ka·na gualnabe, mikkangchi na·simang indake namnama gitrangko ra·baani na·simang skang skang nisona man·a gita mo. Dakemung hai. Bepetang bepetang an·ching joljol nina. Jikmanjawa. Wow, ba chengan bilongen ga·subaengjok. Ue, simanja, jikmanja, krachae dongaigenchim ong·ode mo. Parakna gita man·gen, an·tangni ka·satangko namnikgipa me·chikna de mo. Gitrang dakpile kattarang ga·subaenga, ba chenga aro music instrument bilongen tip-top ong·a, rimna hai, nitaina. Ia, ga·subebea mairgin kattagipa ga·su ga·su mane Charan Mominde mo kattan dakpile sua kattanan knasukonga, katta ga·suani gimin bilongen knanaba sukonga aro singer-rangba bilongen ga·sua namnama ramram comedy singer bilong ga·sugipa singer-rang mo. Banikon katta man·a, banon maike dona, ma·sipiljawa maini kattarangkode mo. Rimna hai, niangkutaina. Oi, iano an·tangara jora ripeng dongode, mikchatang ka·satang donggenchim ong·ode, ripeng skara mikcha ka·sa dongjagenchim ong·ode, rodilako ningde krate cha·chakbeba ja·nangmo, maiba dake nikode nikbegen ja·nangmo, saksan stik tak mingduk main donggenchim ong·ode. Maiba dake nikgen, hai, niangtaina. Wow, ga·suahamo. Rikramni skokosa dama doka gita, drum doka gita mo, doka dakenga ia. Gari ga·subejokmo. Hai, nitaina. Acting-a naia bilonga. Ga·susmaia. Ba Charanni acting-ko. Aiao, a·gilsako Jora ripeng sandiko chesta ka·e ka·gatna sandina nangaiana, ga·de ga·subeangjokmo. Seme select ka·na nangbebea mo. An·tangsa choose ka·na dakpile hajal hajal bang·a select ka·na nangbebea. Imna hai, nitaina. Heyo. Oe, patiade patia, ga·ake donjoa nokgipaba. Gitrang inon bon·aha, gitrang bilongen ga·su aro kattarang suk ong·a, kattarang su aro music instrument add ka·a bilongen ga·sujok. Bini question bisong phone-chi ka·akon, indiba namahamo. Na·simang bini link-ko na·simang da·o nikenggipa subscribe ka·jagenchim ong·ode, na·simang subscribe ka·e dakchakna gualnabe iba. Na·simangni support ka·aniko nang·a mikkangchi namnam gitrangko ra·baenga skang skang chinma gitamo. Dakemina gitrang bilongen ga·sujok, na·simang maidake nika an·tangde name nikjok, ga·su nikjok, na·simang comment ka·e gualnabe. Dakemina next video na·simang grongtaigen, na·simang sakantikon mitela sakantinan. Bye bye.